Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Kelecek bir saat devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberlerni ve, elbette ki, qırımtatar halqımıznıñ kelecegi ile bağlı müim suallerni muzakere etecekmiz. Studiyamıznıñ musafiri, Arsen bey Jumadilov, Qırım strategik taqiqat institutı idareciliginiñ reisi. Selâm aleyküm, Arsen ağa, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Sağ oluñız. Şükür Allağa, sağ oluñız. Arsen ağa, bilesiz, bu Soñki eki afta devamında biz Anayasağa qırımtatar muhtariyeti boyunca deñişmelerniñ aqibetleri aqqında çoq muzakerelerni yürsetemiz. Studiyamızğa teşrif buyurğan episi Qırım milliy bizim vekillerimiznen, qırımtatar milliy vekillerimiznen, millet vekillerimiznen, soñra diger Sluga narodu olsun, Yevropeyskaya solidarnost, Batkivşçina, soñra Golos, er kesten soraymız, destek eteceksiñizmi dep. Bu deñişmelerni, ki biz bilemiz, prezidentnen munasebetler de şimdi muzakereler yürsetilmege başladı, dep ümüt etem. Ve er kes bizge de cevap bere, e, destek etecekmiz, amma ögrenmek kerek, oqumaq kerek, añlamaq kerek, idraq etmek kerek bu meseleni. Onıñ içün bu mesele etrafında siznen tafsilâtlıca laf etmege isteymiz, çünki siz bu Anayasağa deñişmelerniñ leyhasınıñ müelliflerinden birisiñiz. Keliñiz, şundan başlayıq. Siziñ tüşünceñizge köre, endi, menim añlağanıma köre, Anayasa komissiyası özüniñ hulâsasını çıqardı. Çoqtan. Çoqtan çıqardı özüniñ hulâsasını. Eki yıldan ziyade oldı. Eki yıldan ziyade ve eki yıldan berli endi Ukraina Yuqarı Şurasına bu qanun leyhası kirsetilmey. Kim kirsetmeli birinciden, sizce, bu qanun leyhasını, millet vekillerimi ya da prezident? Biz siznen bu aqta bir endi laf etken edik. İlk evelâ bunı Radağa alıp ketirecek siyasiy taraftan ağır bir adam kerek. Demek, öyle bir adam, qaysı biriniñ sesini diñlerler, qaysı biriniñ tavsiyeni qabul eterler. Bugün de bugün bu devlette öyle bir adam aman-aman tek bir demege mülkün, o da Cumhurbaşqanı, demek, Prezident. Eger prezidentten başqa qalğan siyasetçiler öz boyunlarına alıp bunı yapacaq olsalar, siyasiy taraftan belkim bazı faydalar olur, amma neticege yetmemiz, irişmemiz. Bu da ne demek, anayasa deñişmelerine rey yeterli olmaz. Onıñ içün bugünde-bugün bu meselede eger de prezident öz istegini köstermese, öz azırlığını köstermese, demek, bu iş toqtap qalacaq. Amma er alda prezident bunı Yuqarı Şurağa kirsetse, onıñ monobolşinstvo degen firqası rey berse ve anda qoşulsa bizni destek etken daa bir qaç diger firqa, 300 rey alıp bilermiz. Doğrumı añlayım? Teoretik olmaq mülkün, ebet, eger öyle arifmetik tarafından onı esaplasaq. Amma kerçegi ise, men bu kibi stsenariyge pek te işanmayım, ihtimali da, mence, pek alçaq. Ne içün? Çünki, birinciden, aytqanım kibi, prezidentniñ istegi olmaq kerek. Prezident ise bugünde-bugün Qırım meseleni ya da añlamay, ya da añlamağandayın özüni köstermege tırışa. Amma neticede neni köremiz? Qırım meselesinde mınasa bir strategiya, mınasa bazı niyetler, vazifeler, o vazifelerni becermek içün açıq-aydın bir yol, o yolda çalışqan bir çoq adam, institut, bu kibi şeylerni Qırım yönelişinde biz körmeymiz. Donbass meselesinde bu kibi şeylerni köremiz. Onı tenqid etelermi, etmeylermi, amma neticede, nasıl da olsa, bir çoq adam oğraşa, Yermaktan başlap Reznikovğa qadar, deputlardan, deputatlardan başlap halqara seviyede çalışqan tış işleri nazirine qadar. Olar bu ceette bayağı faal çalışalar, kerçekten de areket eteler, tırışalar. Qırım meselesinde öyle bir şey yoq. Qırım, Qırım meselesinde neler bar? Oğa deyler, men endi bir aytqan edim, oğa deyler organizovanaya anarhiya. Ne demek organizovanaya anarhiya? O demek, mınasa aqlında bir plan tutqan ve bu plannı kerçekleştirgen bir adam ya da bir küç yoq. Bir çoq adam bar, çeşit türlü millet vekilleri, işte, nazirler, bazı faaller ve ilâhre ve saire, memurlar bir taraftan. O bir taraftan bazı Qırımğa alâqaları olğan bekim de meseleler bar. Meselâ, şimdi apansızdan çıqtı rayonlar meselesi. Detsentralizatsiya. Siz onı eşitkendirsiñiz, ebet. Onı da laf etecekmiz. Detsentralizatsiya, rayonlar meselesi, olarnıñ sıñırları. Rayonlarnıñ sıñırları daa bir yıl evel biz bu meseleni laf ettikmi? Onı halqımızdan kerçekten de bir çoq qayğıran mına bu mesele içün, bir çoq onı tüşüngen adamlarnı eşittikmi? Bu aqta biz bazı talaplarımızı seslendirdikmi? Yoq. Bu meseleni daa bir yıl evel, daa yarım yıl evel kimse tüşünmezdi bile. Amma çıqtı bazı deputatlar ve dediler, bizler mına Qırım meselesinde böyle bir şey yapacaq olamız. Qalğanları da dediler, yahşı olsun ve çözüm endi bar ve bu çözüm içün bir dert de yaratıldı. Mına keliñiz endi tüşüneyik, rayonlar ne kibi olmaq kerek. Ve biz soñ bir ay içinde ya da eki ay içinde bir çoq laflar oldı, körüşüvler ve ilâhre ve saire, qarar alınğan kibi oldı. Sonuçta, demek, Qırım meselesinde sanki bir faaliyet olğan kibi, biz onı köremiz, sanki. Amma, kene de, yarım yıl evel bu dert aqqında bir kimse eşittimi? Onı kerçekten de qayğırğan, qasevet çekken, kerçekten de, adamlar bar edimi? Yoq. Ne demek o? O demek, Qırım meselesinde bir strategiya yoq, bir plan yoq, olarnı kerçekleştirgen adamlar, institut, lar yoq bu arada. Amma şimdi bu detsentralizatsiya qanunı çerçevesinde yapılğan bu rayonlarnıñ bölünmeleri bütün Ukraina boyunca yapıla, sadece Qırım boyunca degil. Ve eger misal olaraq mında Qırım kirsetilmese edi, menimce başqa tenqitler endi olur edi, aytalar, insanlar aytar edi, toqtañız, mına siz Ukrainanı böldüñiz, ya Qırım qayda, siz ne içün Qırımnı Ukrainadan ayırasız, Qırım işğalini qabul etesiñizmi degen tenqitler de olur edi. Er alda. Olar edi, ebet, ve biz, ğaliba, işte, mına böyle bir ne, rejimde daa bir qaç yıl öyle de çalışacamız, ğaliba. Yani bütün Ukrainada bir şeyler olacaq olsa, bir reforma, misal, ne, kerçekleşse, soñ bu arada Qırımnı da tüşünecekler, deycekler, a, toqtañız, mına Qırım da bar, anda da bir baqayıq, ne kibi sistema anda olmaq kerek. Şu arada Bar Qırım. edi, yarımada bar edi, e, bar edi. Şu kibi, e, şu arada e, bizler de dermiz, meselâ, Feysbuktan, da bilmem e, bir yollardan, qırımtatarlarnı unutmañız, biz anda tamır halqmız, bizim fikirimizni de bir ne, diñlep e, alın, bir baqın. Olar derler, yahşı, siz kimsiñiz? Qırımtatarsıñız, doğru. Ne isteysiñiz siz? Anayasa deñişmeleri. Toqtañız, onı şimdi baqmaymız, o bizim, o bizim işimiz degil. Bizim mandatımız şimdilik mına böyle bir kiçkeneçik bir meseleni çezmektir. Keliñiz onı laf eteyik. Biz derik, yahşı, çezeyik bu meseleni ve Çezecemiz, oturacamız, laf etecemiz, bir çoq, kerçekten de, vaqıt, ğayret oğa arcaycamız, amma sonuçta neler olacaq sonuçta? Sonuçta Qırım meselesinde mınasa bir maqsat ve bu maqsatqa irişmek içün bir yolnı keçmek, Öyle bir şey, ğaliba, olmaycaq. Amma er alda mına bu detsentralizatsiya çerçivesinde Qırım territorial rayonlarınıñ bölünüvi kerçekleşti ve qırımtatarlarnıñ issesinen de oldı. Siz bilesiz, birinci draftnı körgendirsiñiz, anda altı rayonğa bölüngen Qırım. Şimdiki yeni draftqa köre, on rayondan ibaret olğan Qırım ve ayrıca Aqyarnıñ statusı mevcut. Refat ağa Çubarovnı keliñiz şimdi diñleyik ve ondan soñra Sluga narodu firqasından millet vekili Vitaliy Bezgin de bu işnen oğraşqan millet vekillerinden biri, onıñ de fikirini diñleyik ve devam eteyik. В офісі Меджлісу кримськотатарського народу обговорюємо варіанти районів Криму в рамках здійснюваної по всій Україні децентралізації, створення об'єднаних територіальних громад базового рівня органів місцевого самоврядування розпочнеться безпосередньо з моменту деокупації Криму. Сподіваюсь, результати спільної роботи Меджлісу, народних депутатів України та представництва президента України в АРК побачимо незабаром закріпленими в постанові Верховної Ради України. А ось і останній драфт проекту районування Крим. Було чимало запитань з цього приводу. Відповідь очевидна: Крим буде присутній в урядовій постанові. Основними авторами кримського проекту є представники меджлісу. Amma kene de Qırımtatar Milliy Meclisimiznen muzakere etkenleri bu mesele boyunca bu müsbet bir haber de. Pek yahşı bir haber, quvandım. Manası barmı? Manası aytqanım kibi, yani Ukraina öz yoluna devam ete. İlk elvelâ Donbassnı qaytaracaq ola, qaytarmağa istey, istegi körüne. Ve umumen de bir devlet olaraq kelişmege istey, ögge ketmek istey. Ve bu arada olar Qırımnı da hatırlağanda, olar bizni de soracaqlar, siziñ fikiriñiz nedir? Amma kene de, bu mınasa bir trendniñ simvoli degil. Yani Qırım içün, Qırımnıñ işğali toqtasın dep bir faaliyet bar, bir areket bar. Ve bu faaliyet artından kerçekten de siyasiy taraftan ağır adamlar, yani tesirli adamlar barlar. Öyle bir şey yoq. Yani keliñiz onı tanıyıq, keliñiz açıq laf eteyik. Biz şimdi bundan, yani buğa quvanmağa, ebette, mülkün, amma menimcesine bu boş degil, amma aman-aman boş bir areket. Meselâ, şimdi mına bu areketni çezdik. Aynı vaqıtta Bilohirsk bar ve Orqabu bar, ya da ne, Yañıqapu. Ne içün Qarasuvbazar degil? Ya da ne içün Kefe degil? Ne içün Kefe, Kezlev degil? Yani keliñiz, belkim biz bunı endi buğa tiygen soñ, mına bu, mına bu meselege endi tiygen soñ, keliñiz, belkim biz toponimikanı baqayıq. Toponimika ise kerçekten de stratejik bir mesele. Çünki Qırımda qırımtatar adları yañıdan tiklense, bütün dünya körecek, bu topraq kiminki ve soñ oruslarğa ya da ne kimlerge ağır olacaq, qıyın olacaq demege, qırımtatarlar anda yoq edi, biz anda ebediy yaşadıq, qırımtatarlar mında ise musafirler. Qırımtatar adları Qırım içün pek müim bir mesele. Ne içün biz bu meseleniñ artından şimdi faalce cürmeymiz, ne içün onı çezmeymiz? Çünki Ukraina devleti tarafından buna buna diqqat bergen ve qulaq asqan siyasetçiler yoq. Yani bu meselede Vitaliy Bezgin bar edi, sağ olsun adam, yani kerçekten de sağır degil eken, yani o bizni eşitti, kerçekten de qabul etti, sağ olsun, amma başqa meselelerde oğa oşağan adamlar yoqlar. Başqa meselelerde yani bir areket yoq, bir ses çıqmay. Mına, biz kene körez, qaytamız qanun leyhalarına, çünki toponimikanen bağlı qanun leyhası da endi azır, menim bilgenime köre, Mustafa ağa Cemilev onı kirsetkendi, daa eki yıl evelsi yapılğan böyle bir şey, lâkin o da kene bu künge qadar qabul etilmedi ve atta dekommunizatsiya qanunı çerçevesinde kene de Qırımnıñ bir çoq şeer, köyleri, qasabalarınıñ adları bile deñişmey, o bile olacaq olsa. Yani kene de qanun leyhalarınıñ qabul etilmemesi meselesine qaytamız. Kene de nasıl biz meselege qaytamız? Yani kerçekten de, yani bir daa aytayım, Ukraina devletinde bugünde-bugün qarar alğan adamlar bu meselege suvuqlar. Bu meselege qulaq asmaylar. Bu meselede areket etmege istemeyler. Onıñ içün olarnıñ yapqan işlerinde Qırım çıqsa, situativno, olar onı çezerler, mına şimdiki olğandayen. Amma olarnıñ oğraşqan areketleriniñ içinde anda toponimika olmasa, daa bilmem bir şey olmasa, olar Qırımğa tiymezler bile, öz işlerine devam etecekler. Bizler ise öz-özümizge, qırımtatarlar, kerek olğan qadar talap etmeymiz, kerek olğan qadar faal degilmiz, kerek olğan qadar tesir etip olamaymız bugün de bugün Ukraina devletke. Ne yapmaq kerekmiz de yapmaymız sizce? Bunı aktualleştirmek kerek. Bunı bütün er angi usul bar, bar olsa elimizde ondan faydalanmaq kerek. Bu qolay bir sual ve adiy bir cevap alınacaq bir sual degil. Şübesiz. Bu aqta ayrıca belkim laf ete bilemiz. Bu qolay mesele degil, amma onı illâ ki yapmaq kerek. Biz onı yapmasaq, Yarın birisi kün bizler mında boşuna, demek, bir çoq yıl yaşarmız, yani Qırım serbest yapması içün büyük bir isse qoşıp olmamız. Zaten biz mında endi altı yıldan bulunamız, altı yıldan berli mında bulunamız ve altı yıldan berli endi Anayasağa Qırım Muhtar Cumhuriyeti ile Qırımtatar Milliy-territorial Cumhuriyeti ile bağlı qanun leyhasınıñ kirsetilmesi, deñişmelerniñ kirsetilmesi içün böyle davalaşamız dep aytmağa mümkün. Faqat bu künge qadar, ne yazıq ki, bu qabul etilmedi ve siz bilesiz, yañı prezident Zelenskıy endi eki defa qırımtatar halqınıñ temsilcilerinen körüşti. Birinci kere üç bizim millet temsilcilerimiz, Rustem Umerov, Cemilev ve Çubarov, ve ekinci kere 18 mayıs künü bu Qırımtatar Milliy Meclis azaları ve bir qaç daa temsilcilerimiz mevcut edi ve bu körüşüvden soñ yañı bir iş gruppası tizilüvi qararı alındı ve demek kene bu iş gruppasında qırımtatarlarnıñ problematik sualleri boyunca çezilecek mına kene nevbetteki böyle bir iş gruppası. Onıñ ne içün kerek sizce, semereligine işanasıñızmı ve anda belki de Anayasağa deñişmelerniñ aqibeti belli olur? Men öyle aytayım, onıñ bar olması yahşıdır, amma semereli olacağına ve netice ketirecegine pek büyük bir şübem bar. Çünki bizim meselelerimiz, eñ azından bazı bir qaç meselemiz, olar pek açıq-aydın edi ve olar içün iş gruppa kerekmey. Meselâ, siyasiy mabüsler. Biz bir yıldır bu yañı prezidentnen yaşaymız, bu devlette. Yañı prezident kerçekten de biraz adamcas davranacaq edi mına bu siyasiy mabüslerge, em Donbassta, em de Qırımda olğan adamlarğa. Donbasstan bir çoq adam qaytarğan. Qırımdan bir-eki adam qaytarğan. Olarnıñ içinde, ğaliba, tek bir qırımtatarı bar edi. Edem Bekirov. Edem Bekirov. Ondan ğayrı kimse yoq edi. Açıq-aydın bir mesele, o içün iş gruppa kerekmey. O içün bir qaç kere qaytara-qaytara, aylana-aylana bir şeyni laf etmege kerekmey, ğaliba. O içün bazı siyasiy fırsatlardan faydalanıp, Putinge basqı qoyıp, em doğru-doğrudan, em de Avropa, Amerika ortaqlarınen beraber siyasiy mabüslerni serbest etecen, yani bu qadar. Ondan soñ bu meselâ, ne, toponimika meselesi, e, o da qolay bir mesele, e, o içün bir iş gruppa kerekmey. Ondan soñ mında Ukrainanıñ bu tarafında, qıtasında yaşağan Qırım, Qırımdan adamlarnı ve qırımtatarlarnıñ haqqları, e, olarnıñ bozulması mına bugünde-bugün Onı da çezmege, ğaliba, qolay-qolay mülkün edi. Bazı meseleler, ebet, olar biraz daa da pıtraqlı, olar biraz daa da mürekkep demeye mülkün. Olarnı endi çezmek içün olarnı iş gruppalarını qurmağa mülkün. Anda endi. Anayasa buna kiremi? Anayasa meselesi olsun, yahşı, bir daa laf etmege mülkün. Yani kerçekten de vaqıt keçe kite, bazı şeylerni belkim de başqa ceetten olarğa baqmağa mülkün. Yani Esas, yani temeli qalacaq ve bu metin, siz onı körgeniñiz kibi, mence, 90% deñişmeycek. Amma 10% belkim de bazı şeylerni doğurtmağa mümkün. Ondan soñ perehodnoye pravosudie deymiz, e? Onı da çalıştırtmaq kerek, e? Bu perehodnoye pravosudie içün bir çoq laflar oldı kene de bir yıl, bir yıl evel. Meselâ, Qırımdaki daimiy prezidentniñ temsilcisi Anton Korineviç bu aqta çoq laf etken edi, söz de bergen edi, ğaliba, işte, bu aqta, yani bu ceette çalışacamız dep. Onı da çalıştırtmaq kerek, belkim oğa yardım etmek kerek, belkim de, ve o içün bir iş gruppa qurmaq yahşı bir şeydir, çünki o qolay bir mesele degil, o perehodnoye pravosudie çerçivesinde anda bir çoq sualge cevap tapmaq kerek ve o cevaplarnı bermek kerek. Meselâ, kollaborant kimdir? Meselâ, Qırımda yaşağan, şimdi Rusiyeden kelgen adamlarnıñ mal-mülkleri ne olacaq ve ilâhre ve saire. Olar qolay meseleler degil. Yani, aytmaq istegenim şu, Qırım meselesinde istek olsa edi, Bazı meselelerni endi bugünge qadar çezmege mülkün olar edi. Mına baqıñız, Anayasa meselesine qaytacaq olsa, siz ayttıñız ki, belki bir daa laf etmek kerek olur dep. Mına sizden evel bu studiyamızda İlmi ağa Ümerov bulunğan edi ve biz onen, demek, Kravçuk, Kuçma, Yuşçenko, Yanukoviçni saymaymız, Poroşenko prezidentleri vaqıtında qırımtatarlarnıñ bu yöñelişte, yani Anayasa yöñelişinde yapqan faaliyeti ve prezidentlerniñ gradatsiyaları aqqında laf ettik. Demek, birinciden, añlamağa tırışalar, tarif etemiz eki yıl, soñra kelecek sene idraq etmege tırışalar, soñda dörtünci, beşinci seneleri endi bir şey yapalar dep tırışalar, soñra kadentsiyaları bite, peşman olalar. Mına yazıq ki, yapmadıq dep, bu Kravçuk, Kuçma, Yuşçenko, Poroşenko vaqtında olğan böyle şeyler, tek Yanukoviçte olmadı. Ve 30 yıl buna kerek oldı bizge añlatmağa. Şimdi Zelenskiy keldi, kene añlatmağa başladıq. Kene yañı bir iş iş gruppası tizildi. Bu 30 yıl daa ne qadar sürecek siziñ tüşünceñizge köre? Daa ne qadar prezidentke biz añlatmaq mecburiyetinde qalacaqmız da, olar peşman olmasın da, endi beş yıl içerisinde bunı qabul etsin? Meclisine baqıñız, bu, bu meraqlı bir subet ve subetleşe bilemiz, amma kerçek sebebi bu olarda belli degil. Kerçek sebebi bizde, o da ne, biz kene de kerekli qadar talap etmeymiz, kerekli qadar basqı qoymaymız, kerekli qadar soñuna demek basmaymız, bastırmaymız. Ve men ne aytmaq istegenimi pek yahşı añlayım, inşallah seyirciler de añlaydirler. Men de añlamağa tırışam, basqıntı yapmaymız degende daa ne yapacaqmız? Daa ne yapmalı? Bir çoq usul bar. Men sizge bir, Meselâ? men sizge bir misal ketireyim. Men şimdi, biledirsiñiz, tibbiy satın alma saasında çalışam. Ya, bilemiz. Ne, meditsinskiye zakupki. Anda bazı patsientler bar, bazı hasta adamlar, bazı hastalıqnen dertleri olğan adamlar, olar gruplarğa toplanalar. Ve o gruplar öyle bir effektiv öz aqlarını lobbi eteler ki, er angi yañı kelgen ministrmi deysiz, komitet reisimi deysiz, bir ay içinde olarnıñ problemlerini A'dan Z'ge qadar episini bile, pek yahşı bile. Ne içün? Çünki gece-kündüz olarğa mektüp yazalar, çünki bazı bir olarnıñ oturğan ofislerniñ duvarlarınıñ, ne, kirişleriniñ yanına kelip anda, ne, miting anda yapalar. Bir çoq jurnalistnen çalışalar, bir çoq çeşit türlü ekspertlernen çalışalar, bir çoq halqara tecrübesini, ne, bilgen ve añlağan adamlarnı çağırıp, olarnı, olarğa söz, ne, bereler, mına siz bu devletke añlatıñız bizim hastalığımızğa nasıl bir tedaviyler kerektir dep, ketireler, yaptırtalar ve bir ay içinde, eñ çoq eki ay içinde er kes pek yahşı bile, kimler, neler, ne isteyler. Bizler mında bugünde-bugün qırımtatarlar, em Qırım serbest olğanda, em de şimdi bile mında Kiyevde biz, biz bir küçmiz, biz çoqmız. Biz kerçekten de aktsiyalarımızğa bir çoq adam çıqarıp ola edik. Bugünde-bugün o qadar küçümiz yoq, amma kerekli qadar, soñuna qadar basmaymız. Ne içün? Çeşit türlü sebepler. Ve bu sebepler, olar öyle qolay degil, işte, kimse onı bilmedi, añlamadı. Yoq, bazı diger sebepler de olğandır. Amma neticede bizlerde şimdi ne bar? Yañı prezident keldi, biz bir şey olmağandayın yaşamağa devam etemiz. Yani Bir yıl keçti, bir kere körüştik, pek yahşı oldı. Yahşı, bu güzel bir şey, kerçekten de çoqçaraq olsun, amma tek onnen bitmesin, ğaliba. Belki, siyasetçiler siyasetnen oğraşsa, diplomatlar diplomasinen oğraşsa, cemaat erbabları, faaller belki de bu basqıntınen oğraşmalı, belki de Gençler toplaşmalı ve aktsiyalar, mitingler ötkermeli, 91 senesi Ukraina Yuqarı Şurasında olğanı kibi. Belki siziñ kibi insanlar bunı idare ete bile? Belki de öyle, amma bizim bir bir organımız bar, Milliy Meclisimiz. Milliy Meclis bugünde-bugün mına bu legitimnost degen şeyni özü taşıy. Şimdi biri çıqsa ve çette dese, mına men qırımtatar halqınıñ adından Bir şeyler aytacaq olam. Milliy Meclis reisimi, azasımı kelir sorar, Sen kimsiñ? Doğru sorar. Belkim de saylavları çoqtan endi olmağan sebebinden, yani bu faktqa bile baqmasaq, kene de Meclis bugünde-bugün legitimnostnı, bizim halqımıznıñ adından, demek, laf etme aqqını taşığan bir organdır. Eger o bunı yapmasa, qalğanları çıqsa, yapsalar, demek ne olacaq? Fitnecilik olacaq. Men mına bu rebusnı özüm içün çözüp olamadım. Men sizge, yani kerçekten de aytayım. Çünki bir taraftan Milliy Meclis kerek olğan qadar çalışmay. O bir taraftan ise çıqıp demege, mına halqımıznıñ adından mına böyle-böyle şeyler isteymiz dep ve Birileri bunı qullanmağa istese, deseler, a, mına baqıñız, qırımtatarlarnıñ içinde fitnecilik bar ve olar endi bölündiler. Böyle bir zarar riski bar o bir taraftan. Qaysı birini çalıştırayıq, nasıl etip yapayıq, men bu rebusnı kerçekten de özüm içün çezip olamadım. Amma aqlıñızdamı, 2015 senesi Qırım qamaçavı teşkil etilgen edi. Ve Qırım qamaçavını faaller, faal qırımtatarlar teşkil etti. Sadece bu Milliy Meclis temsilcileri, bazı bazı temsilcilerniñ teşebbüsinen olğan şey. Ayrı Qırımtatar Milliy Meclis bunı teşkil etmedi. Faallernen beraber yapılğan böyle bir faaliyet. Ve anda çoq qırımtatarlar iştirak etti. Mıtlaq böyle temsiliy organnıñ çıqıp bir şey yapmasını beklemeknen olmaz, mence, bu iş, degilmi? Amma nasıl da olsa, belli bir seviye, yani belli bir basamaqta Milliy Meclis reisi oğa qol tutqan, e? Şübesiz, lider de qol tuttı. E, lider de qol tuttı. Doğru bir şey yapılsa, ne içün bu fitnecilik olacaq? Bilmem, bu bir risk. Şimdi baqıñız, yahşı da qol tuttılar. Ya eger de qol tutmasa ediler, yani demek olar derdiler, yoq, toqtañız, bu yapqan adamlar, olar bizden degiller, olar saçma-sapan bir şeyler yapalar, biz oğa qol tutmaymız, dep aytsa ediler, ne olar edi o? Yani şimdi keliñiz açıq laf eteyik, onı teşkil etkenlerden biri Lenur ağa edi, ğaliba, İslâmov. Lenur ağa İslâmov çoqtan Refat ağamıznıñ İşte, yaqın bir işdeşi desek olar. E? Men şimdi ne, temiz, yahşı konnotatsiyalarnen bunı aytam. Yani bu bir sır degil. E? Ve Refat ağanıñ qol tutması bu aktsiyağa kerçekten de o, Birinciden, Lenur İslâmov qararlı Bütündünya oldı. qırımtatarlar kongressiniñ vitse-prezidenti ola. O ekinciden. Birinciden, o Refat ağanıñ yanında ve onnen beraber çoqtan çalışqan bir adam. Şükür, yahşı. Amma Menim aytacaq olğanım, Refat ağa buğa, yani bu aktsiyağa qol tutması, o qararlı edi. E, bu bir, nu, reşayuşiy şag edi. Ondan soñ, elbette, kit-kite, yani qalğanlar da buğa sıcaqça baqıp başladılar. Ve Mustafa ağa da buğa sonuçta qol tuttı. Çünki Mustafa ağa Nasıl da olsa, o da Refat ağa qol tuta. Amma Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilüvi ile bağlı faaliyetler yapılsa, menimce, iç bir kimse buña qarşı çıqmaz, çünki bu doğru bir şey. Bilmeyim, belkim de. Mına siz öz müddete mına bu Anayasağa deñişmeler kirsetilüv ile bağlı müelliflerden biri ediñiz, men yañlışmasam, e, bu qanun leyhasını. Ve şimdi bu yöñelişte siziñ faaliyetiñiz devam etemi? Bu yönelişte bugün-de-bugün bir faaliyet umumen yoq, yani tek mende degil, umumen öyle bir faaliyet yoq. Men de siz kibi oqudım haberlerde, kördim, mayıs 18 prezident Zelenskiy degen, işte bu iş gruppası olacaq ve onıñ çerçivesinde işler devam etecek. Yahşı, eger olsa, men qoşulmağa azırım. Amma bugün-de-bugün, mına endi aman-aman bir ay keçti demeye mülkün, bir areket ğaliba yoq, eñ azından men eşitmedim. Mına, milliy areketimiz aqqında söz yürsetilecek olsa ve siziñ faaliyetiñiz aqqında söz yürsetecek olsaq, şunı aytmağa isteyim, bir qaç müddet evelsi ve bu kibi Anayasanen bağlı faaliyetler yürsetilgeni vaqıt sizni çoq böyle faal şekilde köre edik. Şimdi siz bulardan çetleştiñizmi, maña öyle kelemi? Ebet. Ne içün? Çünki 2019-nıñ başında men. Milliy Meclisnen, Refat ağamıznen, Mustafa ağamıznen yapqan işlerimi bitirdim, teslim ettim. Dedim, men bizim ilerideki strategiyamıznı añlamayım, ilerideki yapacaq adımlarımıznı kerçekten de añlamayım. Onıñ içün bir şeyni, yani bir şeyni añlamasañ, artist olıp oturıp oturmaqtan Ne añlarsıñ sen? Men istemedim, dedim, sağ oluñız, yani Alla yardımcı olsun, amma yani kerçekten de añlamayım, bizler ne yapacaq olamız? Bizim bütün stavkamız o vaqıt endi belli edi. O Poroşenkoğa edi. Poroşenko öz sözüni tutmadı. Bizge qarşılıq, yani o qaç yıldır dedi, anayasa deñişmelerini yapacağımız, mına gruppa çalışa, komissiya çalışa. Suvğa barıp suvsuz qaldırdı. Ebet, o komissiyada çalışqan kerçekten de pek küçlü uquqçılar bar edi, onıñ sözlerine işanğan uquqçılar bar edi. Biz kerçekten de pek yahşı, semereli olarnen çalıştıq. Poroşenkonıñ sözlerine işanıp, o sözüni tutmadı. Men şimdi o yaramay oldı dep aytmayım, asla. Men şimdi quru bizim işimizni aytam, bizim qırımtatar meselemizni aytam. Bu, bu taraftan onıñ büyük faydası, ğaliba, olmadı. Bizim plan B o vaqıt endi belli edi, yoq edi, 2019-nıñ başında. Ve belli edi, ğaliba, Poroşenko qazanmaycaq. Ne demek o? O demek, eger biz bütünley onnen devam etecek olsaq, demek, bizim işimiz eñ azından yaqın beş yıl içinde, eñ azından beş yıl devamında çezilmeycek. Beş yıl devamında iç bir inkişafı olmaycaq. Ğaliba, onı köremiz. Endi men bu arada, işte, bazı neticeler olmaycağına işansam, yani olar olacağına işanmasam, Demek, ne kerek onnen oğraşmağa? Men kerçekten de biraz çekildim. Bu men bizim milliy arekimizden suvdım dep asla bu manada kelmey. Men, men nasıl da olsa bir qırımtatarım, men bir musulmanım, kerçekten de yanam bütün mına bu meselelerimizge. Amma biraz çettem. Bu menim nevbetteki sualim edi sizge. Siz Arsen Jumadilov olaraq özüñizni milliy arekette nasıl köresiz? Rolüñizni milliy arekette kelecekte nasıl köresiz? Asla bilmeyim. Yani belki de qırımtatar halqını temsil etmege azırsızmı kelecekte? Men sizge böyle aytayım. Men er vaqıt elimden kelgeni qadar yapam ve öz adım çıqqance canım çıqsın dep, bu bizim halqımıznıñ bu mudrost, ikmetli da şeyin, yani bu bir quralğa daima uyam. Aytmaq istegenim, men yapacağımı yapam, ne olsa olacaq. Zaten Allahtan. Naz olacaq, ne olacaq, onı bilmeyim, amma men tek bir şeyni bilem, yani bir daa aytayım, Men er angi vazifedemi, yerdemi olsam, men elimden kelgeni qadar yapam ve onı dürüstçe yapam ki, adım çıqqance canım çıqsın, bu quralğa uyayım dep. Çoq doğru ve şunı soramağa isteyim, öyle olsa, bugünki bizim gençlerimizniñ, yaşlarımıznıñ faaliyetine köz taşlaycaq olsañız, qıymet kesecek olsañız, Siziñ tüşünceñizge köre, olarnı faalleştirmek ve kelecekte böyle gençlerimizni milliy areketke qoşmaq, milliy areket iştirakçileri yapmaq ve bularnı östürmek içün ne yapmalımız siziñ tüşünceñizge köre? Nasıl şekilde olarnı celp etmeli, diqqatlarını celp etmeli ya, ya da belki de endi celp etile, men körmeyim? Bu da pek yahşı bir sual, qolay bir cevap ğaliba oğa yoq. Men cevaplardan birini aytayım, bekim. Bu, olarnı bugünde-bugün celp etmek içün milliy areketimizge, milliy areketimiz biraz canlanmaq kerek. Bugünde-bugün milliy areketimiz canlı da, gülliy de, öyle şeyni ğaliba aytıp olmaymız. Ve kerçekten de fakt olaraq köremiz ki, pek te canlı degil, pek te güllemey. Ve bizler mında endi 6 yıldır mında Ukrainanıñ qıtasında çoqusı yaşaymız. Bu. Altı yıl içinde bu tendentsiya, ğaliba, deñişmey. Yani bu mınasa tünün de pek yaramay oldı, bugün eñ azından yani bir şeyler bar, öyle bir şey degil. Yani Qırımda bizler na pike edik, e, yani eñ yüksek bir basamaqta edik, pek faal edik 2014-niñ başında, men o künlerni pek yahşı hatırlayım. Bugün ise biz bayağı battıq. Ve ne içün öyle oldı? Çünki belkim bizim milliy areketimiz kelecekte yaşlarımız içün nasıl bir perspektiva köstergenini özü de añlamadı. Demek, biz bugün de bugün Qırım serbest olacaq deymiz, yahşı, İnşalla, Qırım serbest olğanda nasıl ne olacaq? Biz ne kibi Qırımnı quracamız? Bu yañı, güzel, parlaq, yıltırağan Qırımda er birimizniñ yeri, işi ne olacaq? Biz u Qırımda öz tilimizni, medeniyetimizni nasıl etip saqlacamız, nasıl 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 etip olarnı olarnı keliştirecemiz? Bu kibi suallerge cevaplar, ğaliba, yoq, asla yoq. Ve yaşlarımız bugünde-bugün bir şeyge işandırmaq içün sen o işançnı başta köstermek kereksiñ. Yani mına bu şeylerge işanacasıñız, mına bu şeylerge işanıp, mına bu, bu, bu areketlerni beraber yapacamız dep aytmaq kerektir, ğaliba. Biz ise bu birinci sualge cevapnı tapmasaq, yani nege işanamız dep sualge cevap tapmasaq, demek areket de olmaycaq. Gençler Qurultayı nasıl baqasız bu ğayege? Güzel baqam, yani olsun, pek yahşı bir şey. Amma kene de, bizler bugün de bugün bizde açıq bir subet olmadı bizim halqımıznıñ içinde. Bu bir, ne bilesiñ, güzel bir söz bar, simulâkr. E, yani demek bir taraftan çetten baqsañ er şey doğru, çetten baqsañ er şeyi bar, bütün, bütün alâmetleri, yani episi toplandı, milliy marş yañğıradı, çıqışta sayğılı adamlar bulundılar. Amma kerçek laf olmadı. Yani episi çıqtı ve bir-biriniñ bir-biriniñ artından çirkin olmaycaq şey laf etip başladı. Bu öyle, bu yañlış, ana o toqal, mına bu aqılsız, daa bilmem bir şey. Keliñiz laf eteyik, nasıl etip Qırımnı quracamız, ne kibi Qırım olacaq, yani anda bizim halqımıznıñ rolü ne olacaq, naz etip er kes anda özüni kerçekten de kerekli kibi duyacaq ve ilâhre saire. Bu kibi laflar yoq bizde asla. Amma er alda, mına, elbette ki, şübesiz, bu tenqit etmek er daim qolay, faqat bir şey yapılmadı da dep aytmağa, mence, yañlış olur. Yani siz tüşünmeysiñizmi, bugün de bugün altı yıl keçti, ne qadar da bu belki bir ceetten şübeli olsa da, faqat kene de Qırımnıñ muzakere etilmesi ve bir de bir ceetten kün tertibinde bulunması, bu mında bulunğan qırımtatarlarnıñ sayesinde yapılğan bir şey. Çünki akimiyet aqqında söz yürsettik siznen, o akimiyetniñ Qırım etrafında yürsetmegen, yürsetmege tırışqan faaliyeti aqta. Eger, mence, mında qırımtatarlar olmasa edi ve kene de bazı bir faaliyet yapılmasa edi, belki Qırım asıl da endi unutılır edi, degilmi? Bu bir başarıdır, bu bir muvafaqiyettir, kerçekten de öyle. O, yahşı bir şey, oğa qıymet kesmek kerekmiz. Ondan soñ, nasıl da olsa, ATR kanalı çalışa, bu da güzel bir şey. Men añlağanım qadar, sermiyalar bir yıllıq çözüldi. Açıldı, e, şükür Alla, çünki bu aqta epimiz pek qasevetlene edik. Çalışamız, demek ki, açıldı. Güzel, Alla bersin. Amma menim aytmaq istegenim biraz başqaca. Biz kerçekten de başqa halqlarda halqlarğa baqqanda özlerimizni eñ azından aynı seviyede körmek kerekmiz ki, yani bizler içün bu kibi neticeler, bizler içün bu kibi rezultatlar, olar pek ve pek yufaqlar, olar pek ve pek kiçkeneler. Men şimdi bu rezultatlarğa baqıp da, desem, kerçekten de biz muvafaq oldıq, işimizni becerdik. Öyle dese edim, demek, azçıq halqımızğa, demek, sayğısızlıq kibi kösterir edim. Çünki men bizim halqımız içün çoq daa büyük bir. rol körem, çoq daa büyük bir tesir kirem, ne körem, çoq daa büyük bir küç körem. E, ve bizim halqımız nasıl da olsa asırlar devamında ve soñki ne, yigirminci asırnıñ içinde o bu küçni kösterdi. E, biz bir sade milliy azğınlıq degilmiz. Yani bizler aqqında biri çıqtı da dedi de, men qırımtatarlarnı sayam, olarnı körem dep aytmaqtan eger biz şimdi memnun olsaq, demek bizim rolümiz de öyle. Demek biz daima obyekt kibi birileriniñ bizge yahşı davranğanlarını bekleycemiz. Men ise öyle bir şey istemeyim. Biz subyektmiz ve subyekt olaraq biz aytayıq başqaları içün, sen yahşısıñ, sen yaramaysıñ, sen daa bir-eki çalış. Biz aytayıq. Men bizlerni birileri maqtağanda men yani pek de quvanmayım. Yani öyle bir sual bar, sen yani kim olğansıñ bizge qıymet kesmege? Biz öz özümizge qıymet kesemiz ve öz menfaatlarımız boyunca areket etemiz, bu qadar. Bizni kerekmey ne maqtamağa, ne de yamanlamağa. Amma onı aytmaq içün biz kerçekten de öz özümizge açıq-açıqtan qıymet keseyik ve bazı bir belkim de öyle can ağırtacaq şeylerni bile bile aytayıq, onsuz olmaz. Onsuz bizlerge çetten birileri deycekler, biz oğa quvanacamız ve ilâhre ve saire. Bu yol İç bir muvafaqiyetke, iç bir yıltıravuq, güzel, parlaq bir kelecekke bizni ketirmez. Zaten Qırım azat etilmegence ve Qırım ruslardan boşamağance, Rusiyeden boşamağance yeterli qadar areket yaptıq demek çoq doğru olmaz. Tek o vaqıt, azat etilgen vaqıt yeterli qadar areket yaptıq dep aytırmız. Faqat kene de mında bulunğan menimce Er bir qırımtatarı yapqan faaliyeti içün ve yapa bilecek faaliyeti içün mesüliyet duymalı, degilmi? Yeterli qadar yapamı, yapmaymı? Er biri özüne birinciden bu sualni bermeli, özünden başlamalı. Doğru. Bu yahşı bir qural. Bu devlet içün, yani bu, ne, meselâ, bu bir, ne, amerikan prezidentiniñ Sözleri, ne, yañlış olmasam, ne, Kennedy, sen, bu devlet seniñ içün ne yapqanını sorama, sen bu devlet içün ne yapqanını sora, e. Biz de bu quralnen, yani kerçekten de yaşay bilemiz ve mencesine yahşı bir qural. Amma aynı vaqıtta biz añlaymız ki, nasıl bir devlet içün aytıldı o vaqıt o sözler. Amerika Qoşma Ştatları, yani kerçekten de küçlü bir devlet, kerçekten de vatandaşları içün qasevetlengen ve olarğa bir çoq fırsat bergen bir devlettir. Onıñ içün bu, nasıl da olsa, eki neme, eki tarafqa, eki tarafqa areket etken bir soqaqtır. Это улица с двусторонним движением. Yani öyle olmamaq kerek ki, Bizler, qırımtatarlar, deymiz ki, bizler ne yaptıq milliy areketimiz içün? Milliy areketni bugün de bugün, işte, başında olğan ya da onı, işte, temsil etken adamlar, olar bu seviyede de bu sualni özlerine soramasalar, öyle olmaz. Yani, bu, bu areket eki taraftan da olmaq kerek aynı seviyede. Em milliy areket başları soramaq kerekler, bizler sade qırımtatarlar içün neler yaptıq, em de sade qırımtatarlar içün soramaq kerekler, bizler milliy areketimiz içün neler yaptıq. Aslında bu, mence, güzel bir lozung edi, Men qırımtatar milliy areketi. Degen böyle bir lozung, er kes özünden başlasa, milliy areketke qoşulsa, güzel olur edi. Baqıñız, sanktsiyalar meselesi da mevcut ve suv meselesi de şimdi muzakere etilgen böyle faal meselelerden biri. Ve mına beş daqqa qalar ekende yayınımıznıñ yekünlenmesine suv meselesini de laf etmege ister edim siznen. Çünki keçenleri böyle siyasiy bir erbap Dmitriy Karpnıñ bildirgenine köre, Putin Qırımğa suv kelmesi içün eskalatsiyağa kete bile ve qaba quvetni qullana bile, dep ayttı. Keliñiz onıñ tsitatasını şimdi beraberlikte diñleyik. У Криму майже закінчилась вода. Думаю, що Путін знаходиться на серйозній розтяжці, попав в так звані ножиці. Яке би рішення не прийняв, все одно програє. І він переконаний це розуміє, але нічого вже змінити не може. Путін без України нуль. Історію він у школі прогулював. Київська Русь великая, але не московська. Радянський Союз без України був також нуль. Великий Путін сам себе переграв. Зараз українська влада і багато експертів почнуть переконувати, що мир лежить через подачу води у Крим. Не виключаю штучне загострення у зоні АТО, щоб суспільство підвести до подачі води у Крим. Хочу всіх застерігти, що влада міняється, а 111 стаття Державна зрада залишається. Suvnıñ Qırımğa berilmesi içün siziñ tüşünceñizge köre Putin nasıl eylemler yapa bile? Mencesine, bu cemaat erbabı Dmitriy Karp bir çoq şey añlattı. Ğaliba, bir şeyler biledir, bir şeyler añlaydır. Mencesine, bekim de ne talili doğrudır. Men, doğrusını aytqanda, pek öyle sıqı takip etmeyim, pek de çoq şimdilik bu meselede haberim yoq. Onıñ içün menden siz, ğaliba, yañı bir şey şimdi eşitip olmazsıñız. Amma siziñ fikiriñizni eşitmege isteyim. Mına, misal olaraq, Ukraina akimiyeti, ki siz biledirsiñiz, bazı parlament vekilleri nutqından biz bir çoq kere eşitken edik, atta Ukraina başbaqan Şmıgal, baş nazir tribunadan çıqışta bulunıp, Qırımda bizim vatandaşlarımız ve ilâhre bermek kerek, David Arahamiya, soñra Kamelçuk degen millet vekilleri de aytqan ediler. Misal olaraq, eger Qırımğa suv bermek qararını alsa Ukraina ükümeti, mında faal milliy areket, qırımtatar milliy areket faallerimiz, iştirakçilerimiz ne yapacaq siziñ tüşünceñizge köre, bizim bir reaktsiyamız olmalımı? Elbette olmalı. Yahşı bir sual. Kerçekten de öyle bir, nasıl da olsa, risk bar. Bizim reaktsiyamız endi ne kibi olacaq? Elbette, eñ başta o adekvat olmaq kerek. Eger o quru laflar olsa, yarın birisi kün çıqıp da, meselâ, açlıq tutmağa bekim de kerekmey. Eger ise, eger ise kerçekten de amelge endi çevirse, yani olar onı yapacaq olsalar ve biz onı körsek, ğaliba biraz daa da işte qattı areketke keçmege kerek olacaq. Qısmet olsa keçerik. Siziñ tüşünceñizge köre, şimdiki şaraitlerde açlıq tutma, çadır qurma kibi usullar semerelimi? Menimcesine, bu kibi şeylerni pek de yahşı sprogrammirovat, sprognozirovat qolay degil. Yani bu kibi şeylerde bir çoq şeyni yapasıñ, bir çoq areket etesiñ. Bazı areketler tesirli ola, bazıları tesirsiz. Ve sen olarnıñ, yani olarnıñ devamında endi qarar alasıñ, bazılarını devam ettireyimmi, ettirmeyimmi. Onıñ içün menim aytmaq istegenim, tırışmaq kerek, tırışıp baqmaq kerek. Bazıları çalışır, o birleri çalışmaz. Bu qadar. Çoq sağ oluñız, Arsen ağa, studiyamızğa kelgeniñiz içün. Arsen Jumadilov, Qırım strategik taqiqat institutı idareciliginiñ reisi studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise, ne yazıq ki, bu yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindemiz. Faqat ATR telekanalınıñ Yayını bitmey, devam ete. Bir qaç saniyeden sizlerni Zaman informatsion programması eñ aktual haberlernen şimdi qarşılaycaqtır. Seyir etiñiz. Soñra bu studiyağa men qaytacam ve bizim studiyamızda siyasetşınas Evgeniy Mak da bulunacaq ve biz onnen bir çoq diger meselelerni muzakere etmege planlaştırdıq. Seyir etiñiz. Körüşkence.